Мин 103 сыллаах төрүөхпүн. 103 сыллаах ону буолла оскуолаҕа 10 ааспыттан бааттым. Тоҕо диэтэҕинэ 10 ааспат дылы кэлиэккэ этим. Хаампат этим. Учууталларым миигин ким Сепим Романович Кулачиков, Лидия Романова Кулачикова. Ол миигин сүгэн уонна Нестероев Кыстыгый Петрович кырдьаҕас учууталлар. Олор түннүгүнэн көрөннөр сүгэн кылааска аҕалан үөрэтэллэр этэ. Оттон первый кылааска уоһаспыттан бараммын чоҕурдук сэттис кылааска үөрэнэн иһэммин тохтообутум. Били сэрии буолан хаатта. Кыаллыбат этибит. Аҕам буоллаҕына 42 сыллаахха хоргон өлөөрү гына күтэри иһиэн онон атравис буотта. Онтон өлбүтэ иһэр астроид буолан. Мин буоллаҕына 43 сыллаахха иһир паардыыһыттахпына кэлэн повестка туттарбыттара Уус Тааттаҕа. Уус Тааттаттан Ытык Күөлгэ сатыы барбытым. Оттон тиийдэн сыл маай сүүрбэх сыһыгар Уус Таатта сатыы бааппыт. Сыл кылгастык көрсүм. Дьэ онтон борохуотунан Амма ыччаттарын кытта бииргэ бааппыт. Бииргэ баран Дьокуускайга тиийэн хамыыһаланан баран ону үстүнэн мин аттах барбытым Ускукка, оттон Заярскайга тиийбиппит, Ыгаттан олороллор эбит. Оттон Иркутскай куоракка тиийэн онно эмиэ сортировкалаатылар. Ол сортировкалар мин эмиэ ааһа бардым. Ааһа баран биһиги үһү майдаанна мир кавалерийскай чааска түбэһэн хааллым. Хорохпут онно барда барда быһыылаах билбэтим. Дьэ онтон ити Монголия границата. Монголия границатыттан дикэй аттары, истиэп аттары аҕаламмыт, ону туохтаан тобуллуолаан, ону иитэн аһатан бараммыт арҕаа пураҥҥа иттэрбиттэрэ аттарбытын. Ол илдьэн онно Курскай туох наступление булуохтаах биһиэнэ. Онно бэлэмнэнэн кавалерияны эһэриэһэбин уонна солдаттары онно муспут үһүлэр кэнники иһиттэхпинэ ону билбэтим. Биһи була маннайгы сылырынан баран иһэрбит бомбаҕа түбэспиппит. Ровно тохтообут сирбит туора суох кураанах ханна дьиэ да уот суох билбэтим. Дьэ онтон ол буолбаҕа түбэһэммит биһи үрүөтэрэ сыстан хааллыбыт воздух түбүттэригэр ол сылдьан ол аттыбар ханна буомба түспүтүн хайаабытын үттэҕэ хаалбыт этим. Оттон ол отделение уолаттара кэлэннэр ол командирым миигин туохтаан хаттахыны игин дьибитим хаҥатын олох истибэппин. Дьэ оттон кэнники өй ыллаан дии. Лэһуо үчүгэй эбит диэтим. Оттон да ол сылдьан отучча уол добровольно онно акытаациялаатылар. Мин буолан Мэҕэ Хаҥалас уолаттарын кытта онно оҕонньоттор эмиэ бааллар. Чэ, Дьаакып, эн ииримэ кутуруба кэбис дойдулуубут диэтилэр. Хөп, оттон биһини илин иттилэр эмиэ. Ол илин илдьэн биһи чааспытыгар кэлэммит эмиэ монгол аттары эмиэ һыымайдааммыт аны илин Баянтүмүөн диэки онно иттибит. Аны биһиэхэ булан тугу да эппэттэр, кистииллэр. Эн тугу да этиэ хаҕыры уһахтаан. Мин олох ньүүччэни билбэт этим. Уҥа-хаҥас барары билбэппин. Дьэ ол сылдьаммын дьэ ол дьону батыһабын, дьэ оннук. Дьэ ол гыма эмиэ аттарбытын биэрэн бараммыт, бэйэбит эмиэ ол куоттубут, бардыбыт дьэ уосуннар чааспытыгар эмиэ. Ону чааспыт биирэн киһитэ хамандыыра барса уларыйа сылдьар эбит. Атын атын буолан иһэллэр. Оттон эмиэ ыыттылар. Эмиэ ыыталлар, ыытаннар онно Япония сэриитэ суоҕа. Онно биири ыһыттыбыт. Биири ыһытан, онно ол окуопа хастан онно ыһыппыппыт түүнэ хараҥата сүрдээх август ый. Туох да наһаа хараҕа. Онно буолла үстүө бото бугул көрдүгүт. Үп-күргэн кэлэр. Ону ытыллыыбыт. Ону дьоппуон саха ыытар булуохтаах диэн этээччилэр. Хааман кэлэрэ буолуо диэн. Дьэ онтон чэ ити-итинэн ааста. Ол аны Япон кыайыы Япону кыайдыбыт. Япону кыайан дьэ ол аны түөрт өлүк сытар этэ. Японецтар кини. Ол ким өлөрбүтүн, хантан булбутун бааһырыы диэн суох. Чэ ол биирдэ кырдьык хонтуруолламмытым. Оттон оттон аны биһигини дьэ ол Япония билбитин кэннэ биһигини төттөрү чааспытыгар ыыттылар. Миигин өссө авиационнай чааска халлараары ыыттара. Э биһэн билиэнньэни уопсайынан сүүмэрдээннэр. Ону ол биһи буолбатахпыт, наа диэбит диэки санаабыт. Онтон аны Ол кэнниттэн сэрии бүттэ, сөп кыайыы буолла, үчүгэй буолла. Аны дьэ диэбитэ барабыччы ол настроениета буолла. Аны биһигини буолла төттөрү илин иттилэр эмиэ. Илин илдьэннэр Владивостокка тиийдибит. Владивостокка тиийэн онно Сахалин диэн город Атамари, билиҥҥитэ туох диэн Корсаков. Онно мыс Крылена, мыс Анива, мыс Терпение диэннэр туохтар тумус тумус хайалар бааллар. Онно биһи береговой оборона аны береговой оборона онно тутууга киирдибит. Сапернай диэн ааттаан. Аны ол быһа минердар ииннэр бары барбыт. Онно Сахалин Үксэ барыта алдьаммыт этэ, тааҥка курдаттыы баран иннээн. Онно биир да нэһилиэнньэ суох иһэ тиийбиппит, оттон ол оборуона оҥоро сылдьан даҕаны буойунай түөрт буусканы олоппуппут, зенитнэй орудиены олоппуппут, барыта бетон окуопа хаспыппыт уонна пулеметное гнездо барыта туох диэки туһаайан турбута. Туох диэки, хахайда диэки. Хахайда онно көстөр, көстөр эбит. Залив Леперуза диэн. Онно дьэ ол сылдьан дьэ ол бу биэскэ игин оҥорон бараммыт аны ыстап флотилия седьмого флота диэри аны онно кабель таттардылар. Онно тутуу бөҕө халдаах бөҕө буолла. Арааһына арыгы буос барыта баар. Сөп. Дьэ онтон Миигин комендантский час диэн комендатура онно ыллылар, онно барыта сержантска састаав, биир взвод. Онно ол биир ыһырыттым, сылдьан бараммын аны отдых бүттүбүт. Бүтэммитчэ мин хороҕун сирдик көрсөллөр, аны туох тиийитэ буолла, металлом. Ону улахан балбааҥка төкүнүк туохтар икки сиргэ сытар этэ. Биһи кэлэ бара онно табахтыыр этибит. Аны ол массыына кэлбитэ, аны ону тиийии буолла. Түөрт солдат, э, элбэхпит. Аны онтубут буоллаҕына японскай глубинный буолба буолан хаалла. Ол, ол эстэн түөрт уонна түөрт солдаты кытта биир өлбүтэ мин буолла контузияланан хааттым эмиэ. Онно сытар этим. Ону ол госпиталга киирбэтэҕим, бааһырыы миэхэ суох. Ону мин манна биэс сыллаахха тохсунньу саҕана, онно миигин бу тохсунньуга тохсунньуга дылы бу дьэ туохта демобилизацияланан бу манна тутууга киирдим куоракка. Чэйдик миэнэ барыта кылгастык мин уһуннук кэпсээбэппин.